The Butuanon language. Butuanon. Numbers. Usa, dua, duha, dua, tulo, tulo, upat, lima, unom, pito, pito, guwalu, walu, walo, siyam, siyam, pulo, pulo. Greetings and phrases. Kamusta kaw? Miuno ba kaw? Madiyo nga adlaw, madiyo nga hinaat, madiyo nga udto, madiyo nga hapon, madiyo nga duom. Ambi, Inday, Padaak, Salamat, Madiyaw, Ngaan, Diin, Sino, Kuno, Tagad na. Vocabulary. Tiyam, lak, teranpuan, delengan, liog, paha, gandan, kaon, pagkaon, guway, ulol, lubi. Sample text. Amo ini ang madiyaw nga balita tugma kang Hesukristo, ang anak hong Dios. Misugod ini musaahong bigasuwat ni propeta Isaias. Yani ang gidaa ko nga ipadaa ko una kanimo hasta madaam niya ang pag-aagihan mo. Yaoy gaiyak gadto taway nga kalupaan. Kadiyaw niyong tulid ang pag-aagihan niya. Ginanaw gabunyag si Juan hong mga tao ngadto taway nga kalupaan kaamo gawali. Pag hinulsol kaamo biyae ang mga saan niyo kaamo pagpabunyag kamo hasta papasaylo hong Dios ang mga saan niyo. Ang tibo kalupaan hong Judea katsaong syudad hong Jerusalem mikaadto hong Juan hasta pagpanalinghog kaniya. Pegasugid nila ang mga sa nila kaamo, pegabunyagan sila ni Juan disaon sa ungan ngo hong Jordan. Para sa kabuwakan nga gapamuwak, ilaw mong sikita. Para sa kasagbutan nga pagkalunhaw, pagkayumo. Para sa mga kanta hong mga mamang, hagaw-haw hong mga tambubuan. Sa tanan butang nga madungog, makita ta. Amahan sa langit, magapasalamat kami kanimo.